yawririñay, qina qinampi thuqtasiñäni kullakita. Suma kullakita, qina qinampi thuqtasiñäni yawririña. Kamiskunjama jilanaka kullakanaka, walik jutawayaptaxa yaqha waruqt'äwiru. Jichhasti jikxatasiraktanwa aksa Jesús de Machaca markana, aka marka jikxatasirakiwa Ingavi suyuna ukhamaraki Chuqiyapu markana Qulla suyuna. Jilanaka kullakanaka, ukhamasti uñtaskakiñäni juk'ampi markanaka, jichhasti jikxatasiraktanwa Jesús de Machaca markana. Aka markanxa jichhürux apasiskarakiwa qina qin jach'a phunchhäwi, kunatixa qina qinaxa thuqt'asirakipï jallu jawst'añataki, sata qallant'añataki. Ukhamawa jila kullakanakaxa aka kasta saräwinaka jakayasipkaraki. Ukhamasti jilanaka kullakanaka, juk'ampi markanaka muyt'ir sarawayaskakiñäni. Jilanaka kullakanaka, jikxatasxaraktanwa Jesús de Machaca markana. Ukhamarusa sarawayaraktanwa mä aylluru. Titikani Takaka aylluru jalawayaraktan jilanaka kullakanaka. Ukanwa kunayman saräwinaka utjaskarakiwa, jakaskarakiwa. Ampi manq'añ pacha purt'aniraki, ukhamaw jilanaka kullakanakaxa aksan arakirt'asipkaraki manq'xa taqi markachirinakaru. Taqi jila kullakanakax mä wawakiwa manq't'asipxaraki. Yawririñitay, yawrir markat purt'antay, qina qinampi thuqtasiñäni kullakita. Machakiñitay, yawrir markat purt'antay, qina qinampi thuqtasiñäni kullakita. Linda yawririñay, qina qinampi thuqtasiñäni kullakita. Jilanaka kullakanaka, qina qin thuqt'äwi, ukhamarak qina qin phust'äwi uñt'ir sarawayañäni. Taqa thuqt'añäni, a ver, t'ajllirañäni, khitinakatixa uksankakapta jilas públicos, jupanakaru, hasta jupanakaru jilas kullakanakas, katuqt'añäni, jupanakaxa Yawriri San Juan presente, sapaniampi. Jallallt'añäni, ayllu Yawriri San Juan, jupanakaxa distrito número 3 de marka Macujno, ukstatarakiwa, akakapxarakiwa nuestra hermana ex subgobernadora, walikaliki paxa, walipuniwa tuqt'askaraki, walinakampi chikt'ata churbakalxa qamat'akaraki, akapachmaraysa, akankapxarakiwa hermanas, hermanas del ayllu Yawriri San Juan. San Juan, Yawriri San Juan, ukstatarakiwa akaxa, distrito número 3 de Cabildo de marka Macujno. Hermano Jach'amayku de Cabildo de marka Macujma, hermano Basilio Callacalla, Jach'amayku tayka. ese día, en ese día tan especial, hoy 6 de octubre. Ya, nuestro hermano ejecutivo provincial de Ingavi, hermano Reinaldo Mamani de Coña, waliki, waliki. Akawa aymara markasana, Pichanunque, Machaca markana, Aynacaca, Naranjo markana, waliki, waliki, hermano ejecutivo. Ya, ya, hermano, ya, ya. Nuestros hermanos autoridades, nuestros hermanos ex autoridades. A nuestro hermano Waldo Chuca, ex presidente del Distrito 3, gestión 2021, ukanwa waliki ch'amanch'amaraki. Al hermano Caruso, ex autoridad, sí, upaxa walipuni, waliki, waliki, ukhamaxa ex autoridades, aksanxa ch'amanch'amaraki, uksara, uksara muyunkaparaki, aruntapart'añäni a nuestro hermano Gilil Mallkawki, Eliseo Triguero y su Mallkutayka, aruntapart'arakiñäni a nuestro hermano Rolando Chuca, mallku originario de Ayllu Jesús, Ayllu Chaurín San Juan. Sara, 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 asesina. Rico, rico, ¿por qué te has dormido, hermano? Este merece, chicote. Jallalla, jallalla, hermano, jallalla. Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca, a la cabeza de nuestro honorable alcalde Vidal Edwin Cusi Huarachi, un municipio transparente, visionario y productivo. Yawrir ñañitay, Yawrir markat purtantay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Machacañitay, Yawrir markat purtantay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Linda Yawririñay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Suma kullakitay, karusitumpi tuqtasiñäni Yawririña. Machaq markaru purtantay, sanay, tuqtasiñäni kullakita. Machaq markaru purtantay, paysanay, chiqar kupiru muytasiñäni kullakita. Machacañitay, Yawrir markat purtantay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Machacañitay, Yawrir markat purtantay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Linda Yawririñay, qina qinampi tuqtasiñäni kullakita. Suma kullakitay, qina qinampi tuqtasiñäni Yawririña. Jallalla, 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 San Juan. Jallalla, San Juan. Vuelta, vuelta, vuelta. Vuelta. tal? ¿Cómo están? ¿Cómo están, hermanos? Jilanaka kullakanaka, ukhamaw tukt'ayi aka waruqt'äwixa. Jichhasti purt'awayaraktanwa Jesús de Machaca markaru, aka markax jikxatasirakiwa Ingavi suyuna ukhamaraki Chuqi Apu markana Qullasuyuna. Jilanaka kullakanaka, ampi purt'awayaraktanwa qina qin jach'a phunchhäwirak, walja ayllunakaw uñacht'awayapxaraki ampi aka sata qallta thuqt'äwi. Ukhamasti jikisiñkama jilanaka kullakanaka.